kan dia ngutang. Iya. Iya. Sekarang nggak boleh. Nggak boleh. Sekarang ambil nih, ambil semua, Pok. Ambil. Semua? Hah? Ambil semua. Maksudnya? Gue bukan ngomong sombong. Jangan timbang sayuran lu. Pala lu bisa gue beli sekarang mah. Rasain Lu lo. menghina dia, menghina gua berarti lu. Bapak nih dari mana punya duit? Paling nggak dari Pak RT. Ah, sombong lo. Muka gua kok gus. Ini dapat objekan tanah. Apa? Ini. Tunggu dulu. Nggak bisa. Nggak, lu nggak percaya sama gua? Nggak percaya. Bulan purnama, ku duduk berdua, bintang-bintang yang bertaburan turut menyaksikan. Malam itu takkan ku lupa pertama bertemu. Rasa hati tiada berdaya, hanya pandangan menggoda. Pujaanku, oh pujaanku, ku cinta padamu. Berikanlah kasih mesra, hanyalah untukmu. Terererereret. Pujaan. Yang punya pujaan seperti gua dong, Mat. Orangnya tinggi, semampai, lelu, tampang kayak peletokan. Iya kan lu. Rapnya belum tadi pujaanku. Orang kalau nyanyi bukan sepadu nyanyi aja, Mat. Ada do re mi-nya. Oh, do re mi. Do re mi fa sol la. Si do. Do re mi fa sol la. Si do. Lo do-nya mana do? Do, do, do. Balik lagi coba. Do re mi fa sol la si do. Do re mi Do fa si sol. la sol fa mi re re. Retem. Wah. Do re mi fa sol la si do. Nah, makanya kalau nyanyi lu jangan timbang bisa joget doang, lu harus nyanyi. Nyanyi. Mat, duduk. Lu nih tumben ada di rumah. Enak bang, ada gambar gembira bang. Gua juga dengar. Gembira ngomong-ngomong lu kalau duduk biar sopan dong. Biar sopan itu lu duduk. Ini aduh. Biar sopan dong. Apaan sih? Ini gua tapi pembantunya sama lu kan, kalau Bapak Amir mah belum tahu bener lu. Iya. Biar sopan dong. Kurang sopan gimana sih, duduk tangan kemari. Itu kaki lu turunin. Kagak nyampe bang, maaf bang. Nggak nyampe. Nggak nyampe. Maaf bang. Ya ilah kaki. Nggak nyampe bang. Ya kalau manusia hidup lah, kaki peranakan soang. Habis bang, kalau saya turunin kagak nyampe bang. Tuh. Tuh. Turunin, paksain. Nah, begitu bang. Kagak enak bang duduknya bang. Ini kaki lu itu belok, ubinnya habis dipel itu. Lu mah serba salah sih, Mat. Ngomong-ngomong lu nih, gua sama lu, Mat nih, gua puji Mat lu. Gua nggak sangka, Mat. Lu bakal punya bapak kolon ya? Gua denger aja gua. Orang kaya, Bang. Bapak lu? Oh. Oh. Sahabatnya Bang Mali. Oh. Orang kaya, Bang. Oh, jadi ada perantaraannya. Iya, ada perantaraannya. Oh, jadi perantaraannya makanya malu bakal dapat laki dia itu, tentaranya ansip monyong. Iya. Bapak saya ini bakalan ini. Itu gua dengar katanya bapak lu orang kaya bakalnya, Mat. Orang kaya. Bukan seorang sini juga, kampung bengek. Oh, jadi bapak lu juga udah pernah bengek? Bukan. Pernah sini orang kampung bengek juga dulunya. Oh, dulu orang sini. Oh, cuma pindah merantau. Pindah merantau. Oh. Tak kaya pulang. Pulang kembali. Tiap hari bang, saya bang kasih duit bang. Lu? Tiap hari kasih hadiah duit. Duitnya segini bang nih. Ah, bukan segini. Masa Segini. segini? Segini nih tumpukannya nih. Duit. Duit tuh. Wow. Hati-hati aja Mat lu nanti. Kenapa? Nanti dilangkah sama duit. Kenapa bang? Soalnya duitnya banyak, lu pendek, duit tinggi. Lalu sudah tiban duit, Mat. Punya toko bang. Katanya punya toko segala. Punya toko. Gedung bioskop di Palmerah. Wah. Punya gedung bioskop? Gedung bioskop bang. Di dalam gedung bioskop bang. Ada ini bang. Supermarket. Supermarket kaki lu jangan sila itu. Nah, gitu dong. Lu mau ngomong kayak di rumah lu aja sih lu. Ngomong jangan sila begitu, ini habis dicuci. Kebangetan asik ngomong. Lu mentang-mentang baru gua lah. Lu kalau tumpang kaki begini, Mat, sama juga ayam dibikin bekakak begitu tuh. Kurang sopan segini. Bukan kurang sopan orang-orang, Mat, kakinya tumpat jengkal. Lu seperempat. Punya gedung bioskop. Punya gedung bioskop. Waduh. Hebat. Lu sih nonton dong. Wah, bosen. Ya gua ngomong yang kuat-kuat dengan ke belakang. Bosen, Bang. Bosen nonton. Bosen. Mat, ajak dong, Mat. Jangan kaget. Lu kan yang lagi belum punya bapak bakalnya nih, malu belum ada yang demenin. Ah. Lu kan sering banget. Pendulu lu inget nggak? Yang mana, Bang? Dulu apa dulu nyebelah belakang kesurupan minta ikan ayam apa dari sini. Kayak sinetron aja ya, cerita dulu kayak dari sandiwara. Bersambung. Bang Lirin bisa aja. Bukan bersambung lu dulu apa makan lu dulu ntar kangkung. Kangkung emang. Ntar bayam, kangkung sama bayam. Jangan. Semuanya lu kalau lagi nongkrong semuanya hijau. Eh, jangan dibuka di depan umum dong ah. Eh, Malu. Mat, begini. Ah. Kalau lu punya bapak kaya, Ah. gua mau mesen sama lu. Kenapa emang? Kalau lu punya bapak kaya, lu jangan lupa sama yang susah. Soalnya Mat, orang ini seperti Bapak Amir. Karena Pak Amir lain daripada dulu, Mat. Lain. Soalnya orang sering ngasih orang miskin, Miskin. sering ngasih orang yang nggak punya, Nggak itu punya. ibadah, Mat. Ibadah. Makanya lu juga jangan belajar jadi pemain sinetron, ngapa, Mat? Belajar dong. Kalau umpama lu jadi juga seni, Seni. akhirnya lu bisa bikin senang hati orang. Mat, maka kalau kata Bapak Ustadz, Bapak Ustadz. siapa orang yang suka bikin senang hati orang, pahalanya besar. Pahalanya besar ya. Iya. Tapi kok gua kira kalau lu nggak bakal bisa jadi penyanyi, Mat. Hah? Nggak bisa lu. Emang kenapa, Bang? Sebab awak lu pendek, napas lu dikit. Ini nggak bisa cara begini, nggak bisa. Enak lu ya. Saya kagak utangin. Saya rugi. Sungguh saya rugi. Apa takut gue bawa mati nih utang di bang utang segitu? Kan gua di Apaan? sini tiap hari Benar pindah tiap sama lo. Benar tiap Gua nggak hari. pindah. Tiap hari utang, utang, utang. Asal dagang utang, beli kain dok utang. Modal saya habis. Lah. Kalau lu pakai oli lo. Kenapa ini kenapa? Kenapa? Nih nggak boleh utang. Marah-marah dia. Sombong. Masa kemarin muka saya diginiin. Nggak mau Kenapa? utang. Dia nggak mau utang, dia mau utang. Saya nggak mau utangin. Biasanya juga saya ngutang sama dia, punya duit Iya. nggak punya duit sama dia terus belanja, nggak pernah belanja kemana-mana. Ini soal Pengen-pengen utang. lu nabung kan sama gue. Soal utang piutang. Iya, mau ngambil sayuran buat masak. Belum tentu kagak dibayar, udah katanya nggak mau kalau diutang, udah ngomong begitu. Ya ambil lagi, udah dipilih, dirampas Apa lagi. udah pasti gua kagak bayar utang lo? Ya, Hah, utang gua? Hah? Apa udah pasti? Jangan, Pak. Bu. Apa gua? Maaf, Pak. Maaf, Pak. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Maaf, Pak Angsip, cuma ketok dia. Nggak apa-apa, udah kena ini, biarin aja. Empok utangnya udah banyak, udah 300.000 belum bayar-bayar juga. Waduh, ketuaan lo. Hah? Utang sayuran sama 300.000, berapa Hah? modal lu sih? Satu hari aja modalnya berapa coba? Bunganya Tahan, berapa? tahan, tahan, Saya selesaikan. Ini Udah jadi mulai. emak sama empok mau ngutang. Iya. Terus kata dia, Nggak boleh, katanya utangnya masih banyak. Lu jangan sombong dong. Bukannya sombong, Hah? Pak. Saya Hah? kan mesti pakai modal. Saban sehari saya belanja ke induk. Sampai di sini diutangin. Kapan lagi punya modal saya gitu? Biasanya kan dia ngutang. Iya. Iya. Sekarang nggak boleh. Nggak boleh. Sekarang ambil nih, ambil semua, Pok. Ambil. Semua? Hah? Ambil semua. Maksudnya? Gue bukan ngomong sombong. Jangan timbang sayuran lu. Pala lu bisa gue beli sekarang mah. Rasain Lu lo. menghina dia, menghina gua berarti lu. Bapak ini dari mana punya duit? Paling nggak dari Pak RT. Ah, sombong lo. Muka gua kekus. Ini dapat objekan tanah apa? Ini. Tunggu dulu, tunggu dulu. Nggak bisa. Nggak, lu nggak percaya sama gua? Nggak percaya. Dari mana coba? Hah, dasar. Jangan suka nakar rezeki Udah, orang udah, lo udah, ya. Hasil gajinya berapa? Hasil gajinya berapa? Hasil gajinya berapa? Lu nggak percaya gua banyak duit? Mat, mat, mat. Lu nggak percaya? Angsip lu. Bos, Udah deh ngambilin nih. come here. Siapa tuh? Assalamualaikum mertua. Waalaikumsalam. Mamut. Papa baru sampai, Pak. Baru nyampe, baru nyampe. Bang, belah sini dong, belah sini dong. Gua tau ngambil dong. Nih, ini semua nih. Ini Belanja, Pak. Iya. Empok ribut soal sayuran, katanya ngutang mulu nggak pernah bayar. Nah, saya udah kepalang. Keluar keranjang, sayuran berapa duit? Ngutang. Ya ngutang Ini buat nggak salah makan. dengar, ngutang. Untung saya tahu saya datang, coba kalau kagak nggak nyayur. Ini berapa duit semua nih? Bos, bos, kira-kira bos, kira-kira bos. Emang Ini langganan. mahal bos. Utangnya aja 300.000 belum bayar, sekarang mau utang lagi. Gimana caranya bos? Lu ngomong di mana kayak lu jangan ngomong di sini sekali Iya, lah. ungkap-ungkap aja. 300.000, 300.000. Pala lu botak. Ya memang udah botak. Kalau lu ngomong sama dia, hati-hati tuh calon bini gua. Ngerti nggak lu? Oh, calon. Bayar bang, bayar bang. Lu kan jangan takut dong, gua. Ambil. Ambil semua, ambil, ambil mat. Apa yang lu suka? Tuh, Mat, lihat. apa yang lu suka? Ambil. Tuh, lihat. Angkatin semua. Papa Mamat. Nih, belanja nyari, utang, Ini bawa nih. sama belanja sebulan. Kagak pakai dihitung lagi. Ambil. Alhamdulillah. Ambil, Pok, ambil, Pok. Ambil. Baru udah timang. Ambil, ambil. Mat, angkat. Angkat. Angkat semua nih. Angkat, Mat, angkat. Kaki Jangan gua takut. kelapa, Mat. Angkat. Bawa semua. Bapak doyan pareng apa? Lah itu pokoknya masak yang enak, gua doyan. Gua ini manggil papa lu. Ngiri lu biar aja kenapa sih? Kan lagi baik gua. Enggak sengaja, Nek. Angkutin, angkutin. Angkut apa yang lu ambil? Hah? Ikutin dulu sono dulu separuh-separuh, Bang. Hanya untung lu juga. Gimana si Mamat mati ketiban sayuran di banten dipendek begitu. Diikat. Angkatin, Mat. Angkatin. Ini taruh di kulkas. Dikat bos itu sih. Taruh Kulkas dari mana, Mat? kulkas dari mana? Ya bakul mekas. Nipo, Nipo, angkutin semua sayur semua tuh. Mau ambilin, Dek. Ini Ayo bayar. tanggung. Ini udah dibayar. Tahu ya Jangan siapa dia, ha? Aduh. Makanya lu jangan Terima kasih, menghina Bos. orang. Lagu lo. Saya bantuin, saya Bang bantuin. modal berapa duit sih? Buat ini buat makan ya di rumah ntar. Bang Guru, ah, peleknya buka. Udah bayar semua. Gua juga pelek. Enggak, ini sih enggak ini sih. Gua mau belanja lagi. Enggak, enggak. Mama jangan terlalu nakal nah ya. Ini jadi nomplok bro lu. Bos. Terima kasih, Bos. Aduh, gua dapat duit lagi. Aduh. Angkatin semua, angkatin. Modal gua cuma segini nih. Ini sih bukan borong dagangan pembersihan nih, Ro. Modalnya cuma segini. Eh, Peci jangan dong, ntar gua kepanasan mau belanja ke induk. Eh. Udah sekarang, besok balik lagi. Udah, pulang Berangkat lu. Aduh. Brengsek Om. banget lu. Makasih, Pak. Om Ali. Kasih tahu panggil gua bos, om lagi. Eh, Bos, makasih Bos eh. Aduh, Weti. Ngundang-ngundang nih, Pak. Kalau jangan ngehina ya. Bukan ngundang-ngundang dong. Bang, jangan ngomong lo. Asik. Kasihan nih orang susah ya. Saya jadi kebangetan tersinggung banget begitu saya nyampe kata dia nggak apa-apa kata Ansi punya dari mana. Gua Waduh. kesel, pala lu gua beli. Saya kata gitu dah. Kasih tahu dong lu temen gua kasih tahu. Ya udah dibilangin. Kalau perlu, aduh. Dia orang kita beli, semua kita beli. Udah itu urusan Dari atas ke bawah. Tadi dibayarin. Iya. Apa yang saya diutang ngutang jadi ke situ? Kok Jadi- aduh. Kok jadi mbok kayak situ lagi sih? Pokok pakai ngutang. Emang gua tukang kredit apa? Udah dibayar kontan. Mak, mak. Ya, Kasih tahu. apaan? Emas ini. Hah? Emas ini. Gua keliling-keliling kota. Sayur udah banyak. Ini sih biarin buat di rumah. Terus? Ini bos saya mau ada urusan, mau ngajak keliling, mau ngajak santai emak, empok, maksudnya Ah. jalan-jalan. Oh. Shopping, shopping, Hah? shopping. Apa sih shopping? Buset, shopping nggak? Shopping apa sih? Nah itu yang ngeborong. Ngeborong maksudnya. Belanja, Supermarket, restoran. Eh. Belanja ke toko-toko, Mak. Deti, gua mau ngerayu.